Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang toh oleh kudrah dan iradah Droeneuh nyan, maka geutanyoe ka dapat tabeurkumpol di rumoh ahli keuluwarga tanyoe nibak seupôt uroe nyang beubahgia nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet dan saleuem marilah sama-sama geutanyoe curahkan keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang toh oleh Droeneuh nyan ka geuba geutanyoe dari jameun jahiliyah keupada jameun nyang peunoh deungon keuislaman nyoe. Wajéb taucapkan tiap-tiap geutanyoe, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Di likot nibak nyan, geutanyoe kirimkan keupada keuluwarga dan sahabat beuliau nyang teulah memperjuangkan Islam nyoe. Sama-sama lagée geupeugah lé Pak Lorong bunoe, sama-sama geutron u laôt, sabe sari geuék ureuëng untuk geuperjuangkan Islam nyoe nyang seubeuna-beuna jih. Dan di likot nibak nyan, kata-kata peunghormatan kamoe keupada Bapak Geuchik, Bapak Sekdes nyang na di dalam gampông Lhok Gayo nyang ka teuka keunoe nyang sangat kamoe hormati. Bapak Tuha Peuet, Tuha Lapan, sajan-sajan ngon keutua peumuda nyang kamoe hormati. Dan keupada bapak-bapak, ibu-ibu, syedara-syedara banmandum nyang ka troh keunoe nyang sangat kamoe hormati. Dan nyang kamoe muliakan, Bapak Imum Chik, Teungku Katib, Teungku Sagoe dan Teungku Bilal, dan teungku-teungku nyang laén dari Lhok Gayo nyang ka troh keunoe nyang sangat kamoe muliakan. Kareuna lagée kheun peupatah, rampak kayée geutanyoe kareuna cabeueng, rampak ureuëng ramé syedara, meusigak blang kareuna ateueng, meusigak ureuëng kompak jiran ngon teutangga. Kamoe dari ahli rumoh mengucapkan meulakée meuáh seutinggi-tinggi jih keupada bapak-bapak dan ibu-ibu, adék-adék dan abang-abang nyang ka troh keunoe. Mungkin masalah peuseudiaan teumpat kadang hana seusuai deungon seulera bapak-bapak, nyan harab neumaklum, kareuna maklumlah geutanyoe buet dalam peunanji dalam ramé-ramé. Dan ié nyang na nyang ka neucicipi, nyang ka neujieb, kadang na neurasa tabeue, na neurasa masin. Nyan bék jeuet keu neupeukem, wahé syedara. Kareuna maklumlah kamoe inoe kadang kureueng tasaka. Kon meunan cara i? Ma, nyoe disinoe kamoe ka lheueh meukalon keudroe. Geupeugah bunoe na geupeuwa, na geupeuba peunuwoe, na geupeuba peunanji kue juadah. Nyoe sang-sang toko kue nyang na di Simpang Babaron ka neuba keunoe bak kamoe bak uroe nyoe. Bak lé uléh syedara kamoe nyang na di Lhok Gayo keunoe u Pantoe Cut teuma. Neupeugah teubée na sikrak, bak kamoe kon sikrak, lampôh teubée ka neuba keunoe. Óh lheueh nyan u muda neupeugah bunoe na saboh tiji, nyoe sang-sang ka neuba ngon uteum bak u keunoe sang ka neuba keunoe u Pantoe Cut. Jadi nyan kheueh peungiran rayeuk kok cut glé rayeuk até kamoe meunyoe neuba keunoe bak kamoe. Maka nyoe barang nyoe teurimong Allah, teurimong Nabi, teurimong wali, teurimong adat ngon huköm di Pantoe Cut teuma. Ka deungon rela hati kamoe teurimong. Adak-adak meunyoe hana keunong pih nyan sang-sang cukup peunan jih seulera. Bak takalon mantong nyoe kon ija bungkôh kuneng, Cit hana peue, hana meu'en-meu'en nyoe asoe di dalam kui ngon halwa. Jadi, insya Allah, nyoe barang nyoe ka kamoe teurimong. Banmandum atra nyoe ka kamoe teurimong. Jadi, dilikot nibak nyan, kamoe meuharapkan keupada bapak-bapak dan ibu-ibu banmandum nyang na dari desa Lhok Gayo nyang ka troh keunoe, sigohlom neumeukhanduri bék dilée neuwoe, neurasa keudroe kadang peue na ngon atau kureueng pih nyan pih neurasa. Karena meunyoe gohlom neupajoh khanduri kamoe bék ilée neuwoe, wahé syedara. Han rela até meunyoe neugisa laju, nyan hana restu bak kamoe disinoe ubena. Meunyoe ka neupajoh khanduri bak kamoe, teurasa jinoe, walaupun biôk sang ka neupajoh ukuran saboh sigunca, nyan meunan bak kamoe. Meunyoe gohlom nyan bék ilée neuwoe syedara-syedara kamoe. Karena dakheun bunoe ulôn hana carông kumeupantôn nyoe, karena lôn kon guru pantôn. Jadi mak kubalah jih sikrek karena Pak Lorong meunoe. Takoh bak rambot dipeugah tatot keu arang. Taba u peukan tatagun kupi. Meunyoe na salah kata lôn tuan, bék neuupat deungon neucaci. Bungong ie mango peugah di Taman Indah, luroh siulah lam kama manoe. Meunyoe na tutoe kamoe nyang meurasa salah, harab kamoe lakée meuáh banmandum syedara kamoe. Gunong Geurutée peugah singkée nanggroe lôn, seumantok tutong sihén u daya. Meunyoe na salah kata-kata lôn, peumeuáh mandum, wahé syedara. Hanya éh noe keuh mantong karena uroe ka seupôt. Meunyoe hana lôn sambong 10 boh pantôn teuk, karena uroe ka seupôt nyoe karab poh 6. Jadi lôn peuhabéh laju, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.